Yn novimber wurdt it stil bûten. De greidfûgels binne fuort, it fee is op stâl, boeren binne klear, minsken bliuwe binnen. Nearne oars fielst dy beklemming sa sterk as op de klaai, it boulân ûnder de seedyk. De rykdom is fan it fjild. De ierde is ferwurden ta in swart-grize, neare flakte dêr't wyn en slachrein it gemoed giselje. Gjin bosk om te skûljen, gjin ivich grien gers as treast. Hoe hâldt in minsk it hjir út? Puber wêze is al swier genôch. Drok mei skoalle, drok mei josels. Ljouwert is in ein fytsen ast oan de Nije Biltdyk wennest. Ik sit op it CSG Comenius Mariënburg yn Leeuwarden. Dus dan sitst de hiele dei yn de drokte, yn de herrie. Ja. En dan komst thús. En dan is it hiel rêstich. Hoe is dat? Leuk. Nou, je moet er altijd eerst wel even aan wennen als je weer thuis komt. Maar het is ook wel weer prettig, omdat je hebt de hele dag zoveel druktes aan je hoofd gehad. En dan kom je lekker thuis en dan een kopje thee erbij en dan kun je even tot rust komen, zeg maar. Dat is wel fijn. Is dat jaloers op freondinnen dy't lekker yn de stêd wenje en de hiele dei leuke dingen dwaan kinne, winkelje kinne? Nou, op zulke tijden in het jaar zou ik ook wel graag wat dichter bij de stad willen wonen. Wurdst dêr hiel treurich fan? Af en toe wel een beetje, maar nou goed. De zomers zijn prachtig en als het straks weer gaat sneeuwen is het ook weer leuk. En natuurlijk op alle plekken is het op dit moment wel een beetje grijs. Dus ja. Treast is der by it hynder. Of nee, it hynder jout it libben oan de Biltdyk syn doel, syn reden. Dan is it goed om hjir te wêzen. Is it hawwen fan sa'n hynder de muoite wurdich om hjir te wenjen? Ja, zeker. Ja, het is wel echt mijn passie, zeg maar. Dus ik zou het ook echt niet in willen ruilen voor wonen in de stad, zeg maar. Nou ja, en zeker als ik straks ga studeren, moeten we maar kijken hoe het komt. Maar ja, ik wil er echt heel graag mee verder gaan. Wat ga je studeren? Nou, ik wil heel graag geneeskunde studeren. Maar ik hoop dat het lukt. Maar dan mag het misschien naar de stad. Ja, Zonder klopt. hinder. Ja, er zijn wel mogelijkheden om hem in de buurt te stallen bijvoorbeeld. Maar ja, dat is duur en dat is ook moeilijk om een plekje te vinden. Dus. As dan nou dyn hynders net hân hiest, soest hjir dan ek wenje wolle? Nee. Nee, ik denk het niet. Nee. Wêr woest dan wenje? Dichter bij de stad, ja.